students, today we will discuss transcription. So transcription की है, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ RNA ਦੀ formation है from DNA. So the process of copying the genetic information from one strand of DNA into RNA is termed as transcription. So ਜਿਹੜੀ genetic material DNA ਵਿੱਚ ਹੈ ਉਸ ਦੀ copy ਕਰਕੇ RNA ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਕਰਨਾ, that is known as transcription. Here adenosine ਜਿਹੜੀ base pair है will now form base pair with uracil instead of thiamine. जिस तरह कि सानू पता है A combines with T to form double bonds between them ते but here in case of RNA जो बनेगा A जड़ी है वो double bond uracil ना बनाएगी instead of thiamine. So in transcription only a segment of DNA and only one of the strands is copied into RNA. जिस तरह कि DNA ਦਾ ਸਟਰਕਚਰ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸਟ੍ਰੈਂਡ ਜਿਹੜਾ DNA ਦਾ ਉਹਦੀ ਕਾਪੀ ਹੋ ਕੇ RNA ਦਾ ਸਟ੍ਰੈਂਡ ਬਣੇਗਾ. So all the information of the genetic material that will pass to RNA. ਉਹਦੀ RNA ਦੀ sequences ਵੀ same ਹੋਣਗੀਆਂ as compared to DNA. कॉम्प्लीमेंटरी होणगियां ਉਹਦੇ बट ए ਦੀ जगह ਤੇ A ਜਿਹੜੀ ਹੈ that will combine with uracil instead of the thiamine. So अगर ये DNA segment है ACC AAGAT ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਦੀ complementary base pairs ਹੁੰਦੀ RNA that will be U G U C U A means ਜਿੱਥੇ ਵੀ A ਦੇ ਨਾਲ T ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਉੱਥੇ U ਆਏਗਾ. So why both the strands are copied? Why both the strands of DNA are not copied? कि दोनों ਜਿਹੜੇ DNA ਦੇ strands है वो क्यों नहीं copy होए दोनों? For that there are two reasons है कि अगर मान लो कि if both the strands act as a template मीनस कि जे दोनों स्ट्रैंड DNA ਦੇ template ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ हैं मीनस कि दोनों ही RNA बनाते हैं that code for RNA molecule. So RNA ਜਿਹੜੇ molecules ਬਣਨਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ they will code different proteins और क्योंकि ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜੇ proteins are formed of amino acids ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ amino acids ਹੋਣਗੀਆਂ. Hence one segment of DNA would be coding for two different proteins and this would complicate the genetic informations. So पूरा ਜਿਹੜਾ genetic material है ਜਾਂ genetic information है that will be disturbed. देखो जिस तरह कि ये DNA है ਇਹਦੇ ਦੋ ਜਿਹੜੇ strands है ये दोनों ही if they both the templates helps in the formation of messenger RNA कि एक मैसेंजर RNA ਦੀਆਂ प्रोटीन्स ਦੇ ਵਿੱਚ अमाइनो एसिड्स है सो विद डिफरेंट विल फॉर्म डिफरेंट अमाइनो एसिड्स इन्हां दी कोडिंग डिफरेंट होएगी और दूसरा जिहड़ा स्ट्रैंड होएगा वो भी प्रोटीन्स नूं कोड करेगा विद डिफरेंट अमाइनो एसिड्स. एज अ रिजल्ट ये कॉम्प्लीकेशनस वध जाणगियां एंड इट विल डिस्टर्ब द जेनेटिक इंफॉर्मेशंस. नाउ दूसरा रीज़न की है कि why the both the strands of DNA does not code for messenger RNA. दूसरा रीज़न है कि the two RNA molecules if produced simultaneously इको टाइम ਦੇ ਵਿੱਚ दो RNA molecules बन गए then they are complementary to one another and they will form bonds और अपने विच हाइड्रोजन bonds बना के ये डबल स्टैंडर्ड RNA बन जाएगा. डबल स्टैंडर्ड RNA बनने दे नाल स्टेबल हो जाएगा and no proteins will be formed. So in this case this would prevent RNA from being translated into proteins and there will be wastage and no protein formation will occur. That's why two strands of RNA are not involved in the process of transcription. Important question that should be studied properly.